Индіркі Мадыр аал кічіг паза ыраххы аалларны тиледер республика программазына 2014 чылда кирілген. Пу тусха анда узуны 1 километрҷе чол наачылал парған, аалдағы культура туразында килкім тыхтағ тоғыстары иділген, ағаа 2,5 миллион салковай хорадылған, тасхар чарытхылар турғызылған. Пылтыр улуғ частығ кізілерге паза кӧп палалығ сӧбірелерге тура хырларын алыстырарға 70-ар муң салковай пирілген. Ол полызығны алты сӧбіре алған. Че орындағы фельдшер-акушер туразы хайығ чох хал парған. Халғанҷы 3 чылда ол тоғынмады. Фельдшер час паланаң ибде одырча. Имҷілер Мадырдағы амбулаториядаң кил парыбысчаңнар. Анда ФАП-та одыр полбаҷаңнар, тоғын полбаҷаңнар. Печка ремонт кирек полған, и ол печка одын полбааннар. Аның ӱчӱн ол прививкаға, кічіг палаларды прививкаға ол Мадырзар ал чӧрҷеңнер скорый пілең. И кирі кізілерге ол хомай полҷаң. Фельдшер-акушер туразы Таштыптағы ӧӧн имнег туразының пӧлии. Прай тыхтағ тоғыстары аның холындалар. Пу наада песті наачылай салыбызарға 18 муң салковай табылды. Пір ай пазынаң фельдшер тоғысха сығар. Ол тусха прай ниме тимде поларға кирек. Тоғысчылар аал чуртағҷылары. Мының алнында ФАП хайдағ оңдайларда тоғынғанын олар чахсы пілчелер. Пу турада тууҷаң чуртапчам, ол пістің тура приватизированный. А мин тётка чуртапчам піди. И больница тоғынмаан, и піске соох кірче піди, стеналардаң чізе. Пу кӱнде Индіркі Мадырда 170 кізі чуртапча. Улуғ частығ кізілер асхынах нимес. Аалда школа чоғыл, олғаннар Мадырда ӱгренчелер. Андар оларны автобустығ тартчалар. Мындағ оңдайларда фельдшер-акушер туразы хайди даа кирек. Анда тыхтағ тоғыстары песті наачылай салғаннаң на тоозыл парбас. Анаң пасха тоғыстар идерге кирек, анда тротуарлар прай чіс парғаннар, дровяник кирек, крышаны отремонтировать надо, шифер кирек полар. И ФАП істінде отделочный тоғыстар кирек поларлар. Кӧрілген тоғыстарға асхынах ла нимес ахча киректелер. Че оларны Таштыптағы ӧӧн имнег туразының устағ-пастаа хайди даа табар полча. Пу наада аймахсар республиканың имнег министрі кил парыбысхан. Прай пу киректер амды аның хайиинда.